Selamat pagi dan salam sejahtera semua. Nama saya Koren Jomini. Nomor matrikat saya 03033124680001 dan saya adalah pelajar Open University Malaysia Pendidikan Awal Kanak-kanak di Cawangan OUM Kuala Lupis. Dan pada pagi ini saya akan membentangkan tentang peranan dan tanggung jawab pelajar dalam konteks pendidikan digital. Dan perbincangan kita adalah di bawah subjek OUMH 1603. Oke, baiklah, mari kita ke page yang seterusnya. Di sini kita akan belajar 5 perkara, yaitu perkara yang pertama sekali adalah pengenalan, yang kedua adalah kajian literatur, yang ketiga adalah perbincangan, dan yang keempat adalah cadangan dan penyelesaian, dan yang terakhir sekali yang kelima adalah kesimpulan. Baiklah, mari kita ke page yang seterusnya. Pembelajaran digital telah menjadi aspek yang sangat penting dalam dunia pendidikan masa kini. Dengan perkembangan pusat teknologi maklumat dan komunikasi ICT, pelajar kini berpeluang untuk belajar secara maya menggunakan berbagai peranti seperti komputer, tablet, dan telepon bimbit. Pendekatan ini bukan sahaja memperkayakan pembelajaran tetapi juga menyediakan akses kepada sumber pendidikan yang lebih meluas. Penggunaan platform digital seperti Moodle, Google Classroom, dan Microsoft Teams juga semakin diterima di berbagai institusi pendidikan. Pendekatan ini bukan sahaja memudahkan penyampaian maklumat, tetapi juga mempromosikan pembelajaran kendiri yang lebih fleksibel. Namun, berbagai cabaran yang perlu ditangani termasuk keberkesanan proses pembelajaran serta pengurusan emosi dan interaksi sosial dalam kalangan pelajar. Pembelajaran digital merujuk kepada proses pengajaran dan pembelajaran yang dijalankan melalui persekitaran digital atau platform dalam talian. Menurut Muhammad ETL 2023, pembelajaran digital merangkumi penggunaan teknologi seperti aplikasi dan perisian laman web tambahan waktu ataupun lokasi. Strategi pembelajaran digital merangkumi berbagai pendekatan seperti pembelajaran berasaskan permainan game, based e-learning, pembelajaran kolaboratif dalam tarian, dan juga pembelajaran interaktif melalui aplikasi mudah alih. Selain itu, penggunaan platform seperti Google Classroom dan Microsoft Teams juga membolehkan interaksi yang lebih dinamik antara pelajar dan juga pengajar. Pembelajaran digital membawa banyak kelebihan kepada pelajar dan juga pendidik, tetapi ia juga menghadapi berbagai cabaran. Berdasarkan kajian literatur, keberkesanan strategi pembelajaran digital bergantung kepada bagaimana teknologi digunakan untuk menyokong proses pembelajaran serta menguruskan aspek emosi dan sosial pelajar. Ini karena tidak semua pelajar pandai menggunakan platform secara atas talian dan juga mungkin ada beberapa pelajar yang tidak berapa memahami pembelajaran hanya melalui atas talian. Jadi teknologi ini akan berguna sekiranya individu itu pandai untuk menggunakan platform ini dengan betul. Jadi teknologi yang digunakan perlu juga disesuaikan dengan keperluan pelajar bagi memastikan pembelajaran itu lebih efektif dan bermanfaat bagi kita. Jadi selain itu, kaidah pembelajaran yang interaktif dan kolaboratif juga dapat membantu mengurangkan perasaan terasing serta meningkatkan kepuasan pelajar dalam pembelajaran digital. Bagi cadangan dan penyelesaian, kita sebagai pelajar haruslah menggunakan pembelajaran digital yang lebih interaktif seperti pembelajaran berasaskan permainan dan pembelajaran kolaboratif. Seterusnya, menggalakkan penggunaan teknologi yang menyokong komunikasi dan kolaboratif secara efektif. Di samping itu, pendidik juga haruslah menyediakan sokongan emosi kepada pelajar melalui konseling dan aktiviti sosial dalam talian. Akhir sekali kita dapat mempertingkatkan keselamatan cyber bagi melindungi pelajar dan data mereka. Jadi dekat sini, bagi cadangan dan penyelesaian, kita sebagai pelajar haruslah bijak untuk memanfaatkan benda-benda yang penting dalam belajar online ini. Sebab kalau diri kita yang tidak pandai untuk belajar online secara betul, secara benar, diri kita yang akan mendapat masalah. Jadi kita sebagai pengguna haruslah bijak untuk menggunakan platform online ini. Secara keseluruhan, pembelajaran digital menawarkan peluang besar kepada pelajar untuk belajar dengan lebih fleksibel dan interaktif. Namun, keberkesanan strategi pembelajaran digital bergantung kepada penggunaan teknologi yang sesuai serta keupayaan pelajar menguruskan emosi dan interaksi sosial mereka. Jadi, cadangan yang diberikan tadi harap dapat membantu memperbaiki pembelajaran digital dan meningkatkan kesejahteraan pelajar. Jadi dekat sini, apa yang kita belajar? Penggunaan platform atas talian ini bergantung kepada individu, sebagaimana individu itu menggunakan platform online ini.
ada di kalangan individu yang bijak dan mereka tahu untuk menggunakan dan memanfaatkan belajar atas talian ini. Tapi ada juga individu yang tidak ngerti untuk memanfaatkan platform atas talian ini. Jadi kita sebagai individu yang bijak haruslah bijak menggunakan platform online ini supaya diri kita sendiri yang senang dan kita juga dapat banyak ilmu melalui platform online ini. Jadi ini sahaja yang kita belajar pada hari ini. Harap kita semua dapat memahami apa yang kita bincang pada hari ini. Oke, sekian, terima kasih. Bye.